Nyob zoo na cov phooj ywg na, hmoov ib hnub tsheb nkag heev li thiab tsaug zog heev li, yuav los qhib tias kws xib fwb Ntsuab Txhiaj ib zaj lus pov thawj mloog ua ke mus yav tom ntej kom ua kev lom zem txhob tsaug zog ntxiv mus yav tom ntej na. Muaj ib zaug, ib tug txiv tsev ntsuag ib mus saib pawg ntseeg. Tag kis kuv qhuab qha pawg ntseeg, cob qha pawg ntseeg. Nkawm nam txiv hov ntawm no muaj peev xwm zuv ib hnub tag kis 7 moos txug thaum 12 moos, mas zuv ib mus noj mov xwb, zuv ib co ib mus noj mov xwb. Kuv ncauj tsis has tsis yeej kuv lub siab tas, yog zuv npaum li ntawd mas tsis tua qab tseem tua npua xwb ntag. Nws hais li zuv tsheej hnub li, hos yog tsis tua qab twb tua npua, tsis tua npua tseem tua qab xwb ntag, ob yam no mas tsis tshau ib yam li ntag. Mus txug tod ib lub tsev xov tseev puab coj ib lub tsev, coj xov tseev puab coj ib lub tsev, tsev dlub dlub li tsis muaj teeb, muaj lub qhov tsev muaj ntsis ci ci tuaj xwb. Kuv twb pum cov zaub mov tsis meej pem, kuv thov Tswv kuv twb tsis kav thov meej pem los. Kuv thov tas Vaajtswv, ua koj tsaug kws koj pub rua nkawm nam txiv nuav muaj txuj kev hlub kawg nkaus li. Ob tug zoo sab cawg hlo wb ntsuas ob tug noj zaub noj mov, thov koj foom koob moov pub rua ob tug. Kuv thov dlav dlav ua li ntawd xwb los muaj ib yawm kwv ib yawm txiv tsev nrug kuv moog los no ces thov tag tes noj xwb los tsis txawj noj li ho tseem mus hais ob peb lo lus. Mus hais ob peb lo lus tas, tij laug hab tij, kev ntsej, mej tsis kev ntsej xav mej tseem muab tus qaib tua rua ib noj hab, thov Vaajtswv foom koob moov pub rua mej os mog. Moog tais lug noj tes paaj tsawb xwb. Tais noj tes paaj tsawb xwb. Rua qhov tes paaj tsawb puab tsis yog li cas, puab muab ci es puab mas muab tev lug, puab dlaim tij dlaim tij dlaim lug rua sau tawv vaav na yog. Kuv tub saib tsis tshaj thooj nqaij os, tub tsis kav thov Vaajtswv os. Tab sis mas yuav hais ua nwg pluam plawg rua lawm ces tais noj tes yog paaj tsawb xwb lauj. Ces tag li lauj. Thaum kws yuav hais lug lug hov, ob nkawm nam txiv ntawd plhu tub lab tag, plhu tub lab tag. Tes yuav saib hlo, kuv tais hlo no yog paaj tsawb, yuav tais hlo yog paaj tsawb tes yuav saib hlo kuv, kuv ntsej muag pem feem txag xwb kuv tsis luag hlo li. Yuav luag nto plawg caj dlaab, yuav saib hlo kuv tsis luag li, yuav nqog qoom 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 qoom, yuav tsov hlo saib hlo kuv tam sim kuv tsis luag hlo li hab, yuav rov qab luag nto plawg caj dlaab yuav nqog qoom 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 qoom. Ib mus txug tom ntug zoov os, ib mus txug tom ntug zoov ces puab txais ob peb lub paaj tsawb muab laim rua tod, yuav txug paaj tsawb tais koj tub lub ko xwb kuv poob ntsej muag tag. Qhov nuav yog qhov kws xaav hais pub rua peb suav dlawg tas, yog peb mus ua qhua, peb tsum meej pem me ntsis. Koj pum plooj plooj li txhob lam hais os. Koj moog tua naag tua noog moog tua naag ncuav mas yog tus naag ncuav nuav koj pum nyob tid tab sis mas muaj ib dlaim kauv mlooj thaiv li lawm xwb koj txhob lam tua, tua ham tshuaj xwb, tsis tsaug li na. Koj pum meej meej li xwb, yog koj tsom ncaj ho yog muaj ib dlaim khaub thaiv li lawm koj saib yeej nyob tab ib dlaim khaub thaiv koj tsom ncaj npaum li cas tsis tsaug na. Mas yog li ntawd peb kev tog txais qhua mas peb yuav tsum to taub tas yog li ntawd cov lug kws peb has peb moog no los peb txawj has, luag tuaj no los peb txawj has, peb nco ntsoov li no. Qhua tuaj txhob lam hlawv dlev, qhua tuaj txhob lam kws ntaus qab ntaus dlev ntaus miv, txhob lam nthe miv nyuam, yog txhob lam ua tuab zoo lauj kaub teg dlav nrov vij voog rua qhov ntawd xwb tes luag tas ua caag ne, ntshe tsis nyiam yug os. No ces au, no ces yog kuv yog tus qhua tes kuv tas neb mam moog os. Li ntawd xwb, yog. No ces qhov no qhov peb suav dlawg tsum to taub, peb paub noj mov los peb ntsia tias peb muaj ib tug yawm mas li no hab, peb tod mas txom txom nyem tua tus qab mas Tus ncej puab mas thaum twg los yeej tseg rau cov me nyuam, tseg rau cov me nyuam. Tab sis tus yawg tus nam tsev tab tom mus hais mov lawm, tus yawg dlaus zaub, muab dlaus yuam kev lug rau saum rooj. Ob, qhua no es luag dlaus rau saum no tes tsis tau keev lam no los txiv muab tais coj noj, tais coj noj ne, me nyuam vwm ncej puab lawm. Me nyuam vwm ncej puab lawm tes tus nam tsis paub, tus txiv tsev paub, tus txiv tsev tsis kav hais li tab sis mas tus nam tsis paub, tus nam tias koj txiv, es kuv twb tseg tus ncej puab hov ntawm nuav es rua ib tug naij ne, es caag tsis pum li no. Tes tus txiv tsev tias koj nam, ntshai kuv vuv tsis zoo es miv muab noj lawm. Miv nyab twb nyob saum rooj no os, yawm miv kws luj hov xwb las. Yog ua li no tes yus yeej poob ntsej muag lawm. Tes yog koj tes tuaj ib tug ncej puab xwb los tseem tsis vuv zoo tseem cia miv hov muab noj tes tag li lawm. Tsaug zaub maj maj li, tsaug tsis zoo. Coj ib tug qhua tuaj mas yog tus qhua nuav yog Suav, phooj ywg Suav, ob tug ncig rooj noj mov. Nws, tus Suav no mus tais tau tus kab nyuam dlev, mej puas kab nyuam dlev no? Kab nyuam dlev lug. Nws tais tau lug tias, tus noj puas tau? Tus noj puas tau no ces tus txiv tsev sim nuav nws tias noj tsis tau mas rooj mov ham tag lauj. Yog nws tsis tau tias nws thoob tsib tau ntsos hab, mas noj tau. Nws xav tias hais li ntawd xwb tes tus qhua ntawd nws noj nws li xwb tab sis mas tias, yog noj tau tuab tug xwb ces wb yog phooj ywg zoo, tu ib yaam rua koj, ho kuv noj ib yaam. Tsis noj tsis tau. Sim neej nuav yuav ua cas lauj, yuav ua cas nqog tau tus kab nyuam dlev no. Ces tsis tau muab tu ob leeg, ib leeg noj ib yaam tag, hmo yuav npau taws ib hmos. Tag kis yawm Suav lawm xwb tes hu hlo cov nyab lug, mej cov dlev ko, yog mej tuab cov dlev ko kuv maag noj kab nyuam dlev xwb. Qhov no yog qhov kws peb sawv daws tsum to taub. Peb hais lus yuav tsum tau hais txawj hais zoo. Peb ua zaub ua mov peb tsum saib zoo, tsum saib zoo. Yog peb saib tsis zoo, qhov no yuav ua teeb meem pub rau peb sawv daws li ntawd.